Dwi literally mond i dechrau Rhedeg ers mis Medi, a wwan byddai Rhedeg Marathon Manceinion, ac i fi mae hynna yn nuts. Dwi eisiau golli dat fi i cyffuriau, felly dwi'n hel pres i Children's Society i supportio nhw. Mae Sarah Williams o Dal y Sarn, ger Caernarfon, wedi gosod her enfawr i'w hunan, sef neilltuo mond 6 mis i gychwyn rhedeg ac yna i Rhedeg Marathon Manceinion. Lliw da ni. Sy'n ti wedi cael ffrwytho fan hyn? O, mae eisiau'r ffiwl i marathon training mas di. Ers faint ti'n marfer ar gyfer y marathon? Dwi bod yn gwneud ys mis Medi, wan. Dydy? Dydy o'm yn llawer o gwbl, de. I throw myself in the deep end, go iawn. Do. Ond dwi really enjoyo fo. A pam bod ti wedi dewis Rhedeg Marathon Manceinion, ta? Wel, nes i golli nhad ddim yr un hir yn ôl mis Awst, a mae o'n dod o Manceinion. Felly, yn ymwneud, reit, oes comfort a na Rhedeg fan'na mwyn cof o fo. Dwi'n i fyny, obviously. Do'n i ddim efo perthynas gret efo dad fi. He was the absent father, achos o perthynas oedd efo cyffuriau ac cwrw. Pan ti'n sefyll fyny, ti ddim yn meddwl amdano fo gyn gymaint, ond ti yn meddwl chdi hyn, pam gyda fi ddim dad, neu... Ond dwi'n hynod o ddiolchgar o gyda fi mam fi, sydd wedi gwneud job amazing o fod yn mam a dad. So fi beth i cymryd hynna wrth mam, mae'n amazing. Mae'n siŵr bod ti'n falch iawn yn gweld bod ti wedi dechrau rhedeg ar dylanwad mae hynna wedi gael ni. Mae'n amazing, yndi. Dwi jyst ddim yn coelio fatha, mae di gallu neud o fatha mewn mater o misoedd, rili. A ti'n gweld yr effaith yna ni wedyn yn helpu efo'r broses o alar hefyd? Yndi. Mae'n positif, yndi. Mae'n wedi teimlo'n well a jyst yn really proud o'n hi, rili. O'n i wedi colli dad fi hynny, cos doedd o'n i mefo'r perthynas na. A wan, dwi'n gwybod fod fi wedi colli fo, fatha, there's no having it back, gif i'r teimlad o guilt. Pam dwi'n teimlo guilt, chos ar diwedd dydd, plentyn o'n i, bod yr odolyn. Ond ti dal yn byd teimlo'r guilt na, fatha, dylsyn ni wedi trio galetach efo fo. Wyt ti'n teimlo bod yna ddigon o drafodaeth ynghylch dibyniaeth a cyffuriau fewn teuluoedd? Nes i astudio modiol yn Brifysgol Bangor, a substance a alcohol abuse oedd o yn childhood. A so beth, mae o'n masif, achos dwi'n siarad am dad fi llawer, achos mam fi sy'n chwarae rôl o mam a dad, de. Yeah. So, ond achos o fi wedi colli wan, mae gyd sort of fatha dod yn ôl, fatha ges i'n hynna, achos o cyffuriau. Wyt ti'n mynd i fynd i Manceinion i weld i Rhedeg di peth? Dwi'n gwybod eto. Di car fi'n mynd â fi bellach a Bangor. Dydy o ddim. Ond di am trio fynd, ynddo, na i trio mynd. Ti di sôn chydig yma bobl sydd wedi ysbrydoli chdi. Fydde di'n cariad bobl yma fo chdi pan fydde di'n Rhedeg Marathon Manceinion? Fi oedd yn bendant, so yn obvious fydd mam fi, fi'n calon fi. A di gobeithio fi ydi yna hefyd, i fod o'n ras, ti'n siŵr fyddi. Achos mae mam yn besti fi, mae size shake fi. Da ni'n bob dim yn mynd gilydd. A wedyn, nath mam fel anreg dolyg a penblwydd gael neclas o ashes dad fi yna fo. So fi hynna fatha, fydd o efo fi, fatha yn calon fi, fatha yn croesi'r finish line. Yn y mor hyfryd, a dwi'n siŵr wneud i ysbrydoli gymaint o bobl. A pob lwc ar gyfer y marathon fydde di'n wych, dwi'n siŵr. Thanks, love.